Sebelah kiri. Ada dong. Berarti kanan kiri. Kanan kiri berarti general lah ya, generalize. Nadanya tinggi atau rendah? Lumayan tinggi dong. Mak jam lumayan tinggi coy. High pitch. Ya. Berarti nggak ada pakai lumayan. Tinggi atau rendah? Tinggi dong. Berarti high pitch. Suara nadanya berapa nada dia? Monofonik atau polifonik? Mono. Dong. Hah? Dia kayak Berarti mono. poli. Poli kan banyak kan? Berarti polifonik. Berarti polifonik, generalize sama high pitch. Oke. Next. Hei. Kalau siap keluar. Stop. Apa jawabannya? General kedua paru itu satu paru. Hah? Lebih terasa yang kiri. Yang sebelah Kiri. daripada? Kanan. Iya betul. Jadi buat yang Kiri dokter. Oke. Berarti dia high pitch. Terus apa lagi? Monofonik atau polifonik? Monopoly. Hah? Poli dokter. Hah? Monopoly. Yang betul lah, kamu poli atau mono? Mono. Hah? Kamu monofonik? Monopoly. Hah? Monopoli? Gila kau nih. Memang kalian jongkok kan? Mau rusak kali kalian. Mana ada monopoli ponik? Sejak kapan mulai ada suara wheezing monopoli ponik? Oh Allah. Kau balik Aceh aja lah. Aceh kau di mana? Banda dong. Hah? Banda. Kau Banda. Kau ngurus masjid itu. Masjid apa itu? Masjid apa namanya? Baitur Rahman. Udah lah, kau situ aja kau ngurus masjid tuh. Ngaji-ngaji kau situ dah. Jadi ustazah. Kacau kan nih monopoli ponik. Aduh. Mana? Cemana nih warga Aceh nih? Jangan bikin malu lah nih. Buat. Poliponik. Udah. Ya betul. Hah? Poliponik terus Terus suaranya. itu apa tuh bobo? Punya siapa bobo? Suaranya wheezing. Dua-duanya. Wheezing dua-dua kan kiri. High pitch atau low pitch? High pitch. High pitch, nadanya tinggi. Poliponik atau monoponik? Polifonik. Poliponik kan? Iya. Iya, ya kan? Udah betul tuh.